Servus, Grüezi und Hallo und recht herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich bin der Baden-Farmer und freue mich, dass du auch heute bei diesem Projekt wieder mit dabei bist. Folge 13 und endlich ist es soweit. Unser Feld hinter dem Hof ist erntereif. Wir werden jetzt also das Korn dreschen und dann in unser Hof Silo bringen. Das Stroh, das auf dem Feld liegt, werden wir zum Teil mit dem großen Glas Ladewagen einsammeln und in unserem Fermenter Silo lagern. Den Rest werden wir aber mit unserer neuen Vicon Fastbail zu Ballen pressen, einsammeln und bei unseren Heu- und Silageballen einlagern. Auch heute wünsche ich dir gute Unterhaltung beim Zusehen. Dein Baden-Farmer. Musik Ich bin der Baden-Farmer. Musik I thought I would never be fine I strive just to say I'm alright And for the first time in a long time I'm alright I've seen a lot of change, been through a lot of pain Some things are not the same as they were a year ago But all will be okay I move on each and every day The past is where it stays Way back a year ago I ain't going back, I'm not falling I'll push all my chips and call all in I'll bet on myself, you keep stalling I hear destiny and it's calling I'll keep my head up high through the downs and lows And we're all going live, still nobody knows But I'ma choose what's right and take what comes and goes And ain't no one in life holding me back no more I've seen a lot of change, been through a lot of pain With my heart, I want you to think how I need to lie Way back a year ago Way back a year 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 Way back a year